Сэрии оҕолоро Сэрии уонна оҕо икки алтыспат өйдөбүл Мин ардыгар эрдэ сэрии аҕай иннинэ төрөөбүтүм эбитэ буоллар, биһиги олохпут хайдах буоларын харахпар ойуулаан көрөбүн. Бу ытык кырдьаҕас сэрии саҕана биһиги курдук оҕо этэ. Төһөлөөх ыарахаттары көрсүбүтэ буолуой? Арай биһиэхэ бу Сунтаарга урут сэрии саҕана хайдах буолуой? Сэрии саҕана оҕолор аччыктыыр, хоргуйар, тоҥор-хатар, ыалдьар диэни бэйэлэрин эттэринэн-хааннарынан билбиттэрэ. Аас-туор, аччык олох кинилэр инникигэ эрэллэрин самнарбатаҕа. Олоххо саҥа үктэнэн иһэр алталаах, сэттэлээх оҕолор оҕо саастара оҕус муннун анныгар, бугул төрдүгэр, бурдук бааһынатыгар, ферма хотонугар харах уутун эҥэрдэһэн аастаҕа. Ыарахаттары бары көмөлөөн, өйөһөн-өйдөһөн үөрэ-көтө кыайыыга дьулуһаллара. Саллаат суруга ааспыт алдьархайдаах сэрии туоһута. Саллаат суруга ааспыт алдьархайдаах сэрии туоһута. Сэрии уоттаах хонуутуттан эрэл кыыма буолан көтөн кэлбит сурук. Төһөлөөх элбэхтэ ааҕыллыбыта буолуой? Биһиги дьоллоох олохпут туһугар турууласпыт сэрии ыар сылларын эрэллээхтик ааспыт күндү дьоммутугар махтанабыт. Биһиги Сунтаарбытыгар 645 сэрии оҕото, тоҕус сэрии тулаайаҕа баар. Сэрии оҕолоро элбэхтэр. Кинилэр курдук хоһуун үлэһит дьоҥҥо биһиги сүгүрүйэбит, киэн туттабыт, махтанабыт.